Handak pangthokkodoriba Sangai Festival asida saknairaba Bollywood ki film star Sunil Shetty Manipurda Sangai Festival yaoba Lakadouri. COVID-19 na maram oiraga sahi ani lepdiraba matungda lakliba November gi tang 12 dagina 30 fawba Manipur gi tongan-tonganba mafamsingda pangthokkodoriba Sangai Festival asigi manungsanna Kumal Lampak Man Stadium da November gi tang 15 kuntarukta pangthokkodaba Sangai MMA thoramda MMA India Mumbai gi Good Win Ambassadors amasu oiriba Sunil Shetty special guest ama oina saruk yagadori. COVID-19 na maram oiraga sahi ani lepduraba matungda handak pangthokkodoriba Sangai Festival asidi top-toppa hana pangthokkiba adudagi handakki asina yamna chawba event amasu oigadori. Mapalamgi misingna Sangai Festival asibu midyang hena singsilagli. Malamgi manungda Manipur khatada phangliba Sangai asibu yengba lakadori. Maram maduna Manipur sarkarna Sangai gi mitam amasu sari. Manipur asi lamkoibasingna pamba mafam ama oiragli. Lamkoibasingi masing noma-nomagi hengalagli. Sangai Festival gi geta thelaba khoi gi Sangai makok ni purije. Bollywood ki film star Sunil Shetty asi November gi dat 11 1961 mulki gi maheshwar poki. Mak hojik sahi 61 sure. Hojik sahi 61 suro phawbada naha ama dona leidi. Mak asi Bollywood ki action comedy film chama gi mathakta kumkhare. Maming oina pallabada mayamna thoidok hendokna yengnakiba film Border, Dhakkan, Maihona, Dilwale asina singba kaya amada saktam langkhre. 2001 da Filmfare Award na piba Best Villain Award Dhakkan da phangki. Mahak award kaya ama phangkhre. Mahak tanatana mahak ki masanupi Athia Shetty asiju Bollywood ki film da masin tukhalaklibi actress amani. Athia Shetty asi November gi dat 5 1992 da phokhi. Mahak hojik sahi 29 sore. Mahakna film gi taibangda khongdarakpa horakhibasi 2014 dagi horakhibani. Mahak film kaya amasu kumkhare adu film kaya amadasu saru yaragli. Award kaya amasu phangkhare. Handaki Sangai Festival asiji hanadagi top pa mahaw ama soidna pigani haibagi aigi thajabasu lei maram aduna mayamsu soidna Sangai Festival asi yawminasi adu yengminasi nobo mahawdu longminasi.